КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола арбакъо, 19-абилеб октябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. ХӀалтӀул сапаргун Дагъистаналде бачӀараб Исламалъул Иран Республикаялъул делегациягун дандчӀвана хӀукуматалъул председателясул заместитель, экономикаялъулгун территория цебетӀеялъул министр Раюдин Юсуфов, цо-цо цогидал министерствобазулгун ведомствобазул нухмалъулел, предприятиябазул директорал. Данделъиялда кӀалъалаго Раюдин Юсуфовас гьадин абуна: Дагъистан ккола гьава-бакъ рекъараб, ракьал гӀемераб ва бокьараб проект гӀумруялде бахъинабизе шартӀал ругеб регион. Гьединлъидал гьанире инвестицияби риччалел чагӀи рекӀекълъизе гьечӀолъиялда ракӀчӀола. Абизе ккола, Дагъистаналда экономикияб ахӀвал-хӀалги ахираб заманалда чӀара-хьараб къагӀидаялда буго. Дагъистаналда ва Ираналда гьоркьоб бугеб даран-базаралъул хӀисаб гьабуни, гьеб бахуна 75 миллион долларалде. Гьелъул 10 ккола Ираналъ босулеб, хутӀараб нилъехъе бачӀунеб. Аслияб къагӀидаялда, Ираналъ нилъее ричула кванил нигӀматалгун цемент, амма даран-базар кӀиябго регионалда гьоркьоб цӀикӀкӀинабизе ресал руго. Гьелда тӀад хӀалтӀизеги руго, янги тӀаде жубана Раюдин Юсуфовас. Дагъистан Республикаялъул предпринимательлъиялъулгун инвестициябазул агентствоялъул нухмалъулесул заместитель МухӀаммад Мусаевасул рагӀабазда рекъон, Дагъистаналда гӀумруялде бахъинабулеб буго 158 миллиард гъурщил багьаяб 62 инвестициялъул проект. Аслияб къагӀидаялда гьел рухьарал руго промышленносталда, ай гьеб рахъалъ гӀумруялде бахъинабулеб буго 71 миллиардалъул багьаяб 19 проект. Гьединго гидроэнергетикаялда, транспорталда ва цоги-цоги рахъазда, ян абуна гьес. Ираналъул вакил Сарви Адилица бицухъе, Дагъистаналде Исламалъул Республикаялдаса бачӀуна росдал магӀишаталъул продукция, конфетал, чакар, пластикаялъул продукция ва гӀемераб цогидаб. Гьединго гьоболас Дагъистаналъул хӀакимзабазда бихьизабуна гӀумруялде бахъинабизе бегьулеб чанго проект. Гьел рухьарал рукӀана туризмалда, халкъиял промыслабазда. Миякьоб ГЭСалда хӀалтӀаби унел рукӀиналда бан МахӀачхъалаялда кӀиго анкьалъ лъим къотӀизе бугин гьоркьоса къотӀичӀого социалиял сетазда рицунел харбал кьучӀ гьечӀел ругин лъазабуна Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидовас. 25 соналда жаниб цо нухалъаги ГЭСалъул хӀор жаниса бацӀцӀад гьабизе ккола. Гьединлъидал РусГидро ПАОялъ нижеда хӀалтӀаби гьаризе ругин лъазабун букӀана маялдаго, амма доб заманалда ах-хур лъалъаялъул рахъалъ гӀадамазе къварилъи ккезе бегьулинги абун, нижеца хӀукму гьабун букӀана хӀалтӀаби октябралда тӀоритӀизе. Планалда рекъон хӀалтӀаби гьарулелги руго, амма кӀиго анкьалъул болжалалда лъим тӀубан къотӀизе гьечӀо, гӀицӀго бихьизабураб заманалда гурого, ай суткаялда жаниб дагьаб заманалда гурого. Гьеб хъинтӀизе гьечӀо Ленин ва Советск районазда. Гьенибе лъим бачӀуна Октябралъул революциялъул цӀаралда бугеб каналалдасан, ян абуна ГӀабдусамад ХӀамидовас. Гьесго бицана унел хӀалтӀабазда хадуб хал кколеб комиссия гӀуцӀизе букӀиналъул ва щибаб къоялъ гьабураб хӀалтӀул хӀасилал гьаризе рукӀиналъул. Тахшагьаралъул гӀадамазда гьес лъазабуна, хӀалтӀи гьабулеб заманалда сабурго рукӀине кколин ва гӀагараб заманалда лъеда сверухъ кколел гӀунгутӀаби хехаб къагӀидаялда тӀагӀинаризе жалги хӀадурго рукӀине ругин. Данделъиялда гьединго гӀахьаллъана хӀукуматалъул вице-премьер ХӀасан Идрисов, бакӀал раялъул, архитектураялъул ва ЖКХ-ялъул министр Ибрагьим Казибеков, Дагъистаналъул БетӀерасул Централияб территориалияб округалда вугев тӀурарал ихтияразул вакил Шамил Зайналов, республикаялъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул пресс-хъулухъалъул нухмалъулев Зубайру Зубайруев, Дагъистаналъул госжилинспекциялъул нухмалъулев ГӀали ЖабрагӀилов, МахӀачхъалаялъул мэрасул ишал заманаялъ тӀуразарулев ГӀабдулмуъмин Ибрагьимов ва «Махачкала Водоканал» ОАО-ялъул генералияв директор МухӀаммад МуртазагӀалиев. Дагъистан Республикаялъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул указалда рекъон, щибаб соналъ 21-абилеб октябралда кӀодо гьабизе буго Дагъистаналъул маданияталъулгун мацӀазул къо. Гьебги хӀисабалде босун, Дагъистаналъул миллияб политикаялъул министерствоялъ 20-абилеб октябралда пачалихъияб университеталъул филологияб факультеталда тӀобитӀизе буго миллиял мацӀазда диктант хъваялъул тадбир. Гьелда гӀахьаллъизе ихтияр буго щивав дагъистаниясул. Хасавюрт районалъул лъабабилеб гимназиялъул актовияб залалда тӀобитӀана «ЛъагӀалил учитель 2017» конкурсалъул байбихьул бутӀа. Тадбиралда гӀахьаллъана Хасавюрталъул бетӀерасул заместитель ТӀагьир ХӀажиев, шагьаралъул лъай-кьеялъул управлениялъул нухмалъулесул заместитель Станислав Трещев, школазул директорал ва мугӀалимзаби. Конкурс тӀобитӀизе буго кӀиго бутӀаялда, 17-абилелдаса 27-абилеб октябралде щвезегӀан. «Лъимал терроралда данде» ахӀиялда гъоркь Гумбет районалда тӀобитӀана хъилалда тӀад сурат бахъиялъул конкурс. Гьелда гӀахьаллъана районалъул 10 школалдаса цӀалдохъаби. Гьелъул мурад ккола лъималазулъ ВатӀаналдехун рокьи цӀикӀкӀинаби ва гьебго заманалда терроризмалде гьезул рокьукълъи бижизаби. Конкурс рагьана Гумбет районалъул лъай-кьеялъул отделалъул нухмалъулев Муса КъурамухӀамадовас. Терроризмалъул вахӀшилъиялъул, заралалъул, гьелдаса хвасарлъизе ккани щиб гьабизе кколебали бицана Гумбет районалъул прокурор МухӀамад МухӀамадовас. Гьединабго магӀнаялъул букӀана районалъул администрациялъул бетӀерасул хӀинкъи гьечӀолъиялъул рахъалъ заместитель Малик Маликовасул кӀалъайги. ГӀемер кватӀичӀого Крымалда Владимир Путине памятник базе бокьун бугилан лъазабулеб буго Крымалъулал ветераназ. Гьелъие хӀажалъисехъин буго 10 миллион гӀанасеб гъурущ. ГьабсагӀаталдаго Крымалъул бизнесменазул цояс гьеб мурадалда кьун буго 50 000 гъурущ. Ай памятник базехъин буго халкъалъул гӀарцул кумекалдалъун. МахӀачхъалаялъул пагьму-гьунар цӀикӀкӀарал лъималазул центр лицей-интернаталда тӀобитӀана «ЛъикӀлъи гьабе» ярмарка-акция. Тадбиралъул мурад ккола тӀоцебесеб иргаялда лъимал чӀахӀиязул адаб-хӀурмат гьабизе ругьун гьари, гьезулъ сверухълъиялдегун ВатӀаналде рокьи бижизаби ва мадугьаллъиялъегун гӀисинал чӀахӀиязе кумек гьабизе куцай. Тадбиралда гӀахьаллъана 5-абилдаса 11-абил классазде щвезегӀан 600-ялдасаги цӀикӀкӀун цӀалдохъан. МугӀрузул районазде гӀазу цӀад бан цӀорон букӀаниги, гӀодоблъиялда унел руго тӀорщел бакӀариялъул хасалил хӀалтӀаби. Ай тӀорщел бакӀарун буго 1 миллионгин 104 000 тонна. Гьеб ккола 1 гектаралдаса хӀисаб гьабуни, 330 центнер. Аграрияб ведомствоялдасан щварал баяназда рекъон, гьеб рахъалъ лъикӀал хӀасилал рихьизарулел руго Дербент районалъул магӀишатаз. Дагъистаналъул магӀишатаз цӀибил бакӀарун лъугӀизе буго бачӀунеб анкьалъ. Бича-хисиялъул, даран-базаралъул эмбарго бугеб заманалда, ай санкциябаз нилъер пачалихъалде бачӀунеб букӀараб пихъ гьукъун букӀиналдаса пайдаги босун, нилъераз цӀибил бичулеб буго пачалихъалъул батӀи-батӀиял регионазде. Гьанибго абун тела, исана бакӀарараб цӀолбол къадар 140 000 тонналде бахана. Гъоркьисал кинабниги бакӀарана 147 000 тонна. Гьедин лъазабулеб буго Дагъистан Республикаялъул росдал-магӀишаталъулгун кванил нигӀматазул министерствоялдасан. Канлъукъал чагӀазул къо тӀаде щолеб букӀинги хӀисабалде босун, Хунзахъ ва Хьаргаби районазул цолъараб канлъукъал чагӀазул гӀуцӀиялъул нухмалъулев Жамалуддинов Камилица рехсарал районазда гьабулеб бугеб хӀалтӀул гьадин бицана МагӀарул радиоялъе. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьалмагъзаби. Гьеб буго лъабго район объединить гьабураб общество нижер: Хунзахъ, Унсоколо, Хьаргаби. Нижер учёталда руго жакъа къоялде 257 инвалид по зрению. Нижер гьаб 15-абилеб октябралсан байбихьун, гьелда абулаха месячник белой трости, гьелда хурхун рукӀун нижер гьарулел хӀалтӀабиги, определённые реабилитационные мероприятия абула гьезда. Гьел инвалидазухъе уна, гьезухъе рокъоре щола, гьарулел мероприятиял рукӀун гьезулгун, гьанже къватӀир рахъине кӀолари, язихъал, тӀалаб гьабизе кколел гъодиназухъе уна. ЦохӀо Хунзахъ районалда гьаруларо нижеца гьел мероприятиял, гъол Хьаргаби уна, Унсоколоре уна, ну, бажарарагӀан гьезухъе хьвадун, гьединал мероприятиял рукӀунха гьарулел обществоялъул. Нижер руго реабилитационный центр Волоколамскалда, гьал инвалиды по зрению гьезул гьенир ритӀула, нухасан канлъи босарал гъодинал инвалидазда захӀмалъула гъоб лъиги гъодинаб жоги, гьединал чагӀи нижеца гьенир ритӀула, Волоколамскалда буго гьеб центр, гьенир ритӀула моцӀалъ цӀалдезе, гьенир малъула гьезда кинабго жо, рокъо гьабизе кколебщинаб жо, киян беццал рукӀаниги, канлъи бихьуларел рукӀаниги, гьенир ругьун гьарун рачӀуна гьел. Гьезие гӀемер бигьалъула гьелдаса хадуб жодорго рокъо гьабулеб хӀалтӀиги кинабго жоги, жодоца квен гьабула гьез, гьелдаса хадуб гӀемер жоялда ругьун гьарула гьел гьенир. Гьелдаго цадахъ буго нижер Казаналда центр обучения по Корану для слепых и слабовидящих. Гьенир малъула гьезда Къуръан цӀализе, вообще канлъи бихьуларел чагӀазда малъула, система Брайлил абула гъолда, гьеб Брайлалда малъула Къуръан цӀализе. Гьенирги гьел чӀобого кваназе гьарула моцӀалъ, добе нахъе проездги чӀобого букӀуна. Нижер бокьарал желающие чагӀи гьединал рукӀунаха нижер гьарулел мероприятиял, инвалидал по зрению жда хурхун. Дие бокьилан лъабабго районалъул администрациялъ цо цӀикӀкӀун нижетӀе внимание кьолебани, бокьилан цо гьабулеб, нижер хӀукуматалсан щолеб кумекги букӀунаро. ТӀоцебесеб иргалда нижеца гъоб гьадин общество бугин предложить гьабураб мехалъ гъоз абула, тӀоцебе цӀехола, жодое щибил гьеб обществосан букӀуни, щолеб жо щибил букӀунилан цӀехола, тӀоцебесеб вопрос гьезул гьеб букӀунха. Цо-цода мекъа бичӀчӀулеб буго гъоб, общество слепых абун мех гъоб зуда кколеб буго как благотворительный фонд абун. Но благотворительный фонд аб гуро, нижеца хӀаракат бахъулаха, гъодина спонсоралги ралагьун, гъоздасан кумек щвезабизеха, цебеги изагӀан кьуна гъодина цо гуманитарный помощал, продуктовый наборал, гъодина жал рачӀун кьун нижеца, цӀикӀкӀунис нижеца балагьун гургун, нижер хӀукуматалъ гьабулеб кумек жо щибни букӀунаро. Гьагъаб технические средства реабилитации абун, гъоб инвалидность чӀезабураб мехалъ, гъобасан кьолеб реабилитационная карта букӀун, гъоб гъура рукӀун, гъол указать гьарулел технические средства. Например, инвалид по зрению первой группы вугонани, гъосиги рукӀун гъоба гъобго белая трость, гьанчи гъодина жал Аллагь гьарул нижеца гьагъазда хадуги лъугьун, гьагъал инвалидал жалго гьагъазда хадур рекедахъе течӀогун, гьагъаздулгун нижер буго согласованность ВТЭКалъулгунги гъоб фонд социального страхования, гъоздасан нижецаго рас получатги гьарун, нижецаго щвезеги гьарул гьезухъе рокъоре. Гьедина жалги рукӀунаха нижер гьарулел. ГӀемер гьарун, гьавуна обращаться-ги, цо гьечӀоха конкретно гьабулеб нижее цо кумек гьездасан щолеб жоги, цо даниги цо внимание нижеда кьунел бокьиланха букӀара, именно инвалидазде. Гьаб лъабабго районалъул главазде гьабулеб обращение буго дир, цо дагьаб цо нижедехун внимание цӀикӀкӀинабуни бокьилан букӀара. Дие тӀоцебесеб иргалда баркала кьезе бокьун буго РусГидро, Гамзатов Тимур Гамзатович, гьез гьабун нижее 13-абилеб соналъ 80 тысяч гӀарац бачӀун букӀана, именно общественная организациялъха. Гьезие кӀудияб баркала кьезе буго. Гьединго гӀемер изагӀан кумек гьабурал чагӀи руго нижее, ну, гьедин цӀикӀкӀун гьабичӀунани хадада кумек гьабурал чагӀи руго. Гьезие киназего баркала кьезе бокьун буго. Унти бичӀчӀулел чагӀийилан абун гӀезе бегьилха, нижер унти рагьун, нижер жо гьаракь рагьун, нижер данде рачӀун изагӀан гьабула кумек. Жамалудинов Камилилгун нижер букӀараб гара-чӀориялъухъ тӀубанго гӀенеккизе бегьула жакъа сагӀат 10-ялда. Спорталъул гӀумруялдасан. Минскалда тӀобитӀана грэпплингалъул рахъалъ дуниялалъул чемпионат. Гьелда гӀахьаллъарав Дагъистаналдаса спортсмен Руслан ГӀабдуллаев кӀиабилебги нухалъ вахъана дуниялалъул чемпионлъун. Турниралда гьев къеркьана Азербайджаналдаса, Казахстаналдаса, Ираналдаса ва Израилалдаса речӀчӀухъабигун. Абизе ккола, дандиязда тӀад ракӀчӀараб бергьенлъи босана дагъистанияс. ЧӀахӀиял турниразда щвараб кӀиабилеб бергьенлъи ккола гьаб. Гъоркьисал Турциялда тӀобитӀараб дуниялалъул чемпионаталдаги бергьун вукӀана дун. Соналдаса соналде захӀмалъулеб буго чемпионлъун вахъине. Щайгурелъул, турниралда гӀахьаллъизе къуват цӀикӀкӀарал спортсменал рачӀунел рукӀиналъ ва гьелъул къимат цӀикӀкӀунеб буго, – ян абуна чемпионас. Жив ругьун гьавулев спортивияб школалъулги бицана Русланица. ГьитӀинаб къоялдаса нахъего дун хьвадана СагӀид-МухӀаммад-хӀажи Абубакаровасул цӀаралда бугеб спортивияб школалде. Гьениве дун ккана гьалмагъас вачун. Грэпплингалде ругьун гьавилелде хьвадулев вукӀана таялъул боксалде. Гьенив дун дандиясаса къуна ва гьелдаса нахъе тӀаса бищана грэпплинг. Ай, дихъа лъикӀ бажарулеб спортивияб тайпа ккола гьеб, – ян. Руслан ГӀабдуллаевасе бокьун буго гӀагараб заманалда ватӀаналда цебе бугеб налъи тӀубазабизе, ай армиялде ине ва Россиялъул рагъулал частазда хъулухъ гьабизе. ГьабсагӀаталда чемпион ругьунавулев вуго Карачаево-Черкесия Республикаялъул «Хабез» клубалда. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀинтӀаме «Калам» программаялъухъ. БукӀана магӀарухъ камалил башири, каранада бакъа бугеве бадиб цӀа буге. Руччабазул ракӀала гӀеккезе гьарулеве, гӀолилазул чорхдо сорозаруле. Саринал рукӀана гьесул хӀакъалъулъ, щукъсан унелъини гъурлъана бикӀули. Гьес рагъиде вахъун тӀагъурлъулелъул, нухабазда гӀазуби унунила. Абулеб букӀана гьачирахъул гӀадине, гьесул чорхол рагӀада кибниги чӀечӀи. Кодоб ккураб лъемер гьев данде чӀвани, чӀужугӀаданалъул бортун унила. Кодоб ккураб лъемер гьев данде чӀвани, чӀужугӀаданалъул бортун унила. ТӀолго руччабазул беразул магӀу букӀана чвахулеб даб цеве тӀамун. ТӀолго руччабазул гьайбатал къотӀбузу букӀана шугьрулеб даим дасул оца. Гьеб бихьун ясазул абурал васал, гьеб бихьун рачарал лъугьудул русаба. Гьеб кинабго рагӀун жахӀдаги цӀунун, цӀулъана баширил берал рахъизе. ЦӀулъана баширил бетӀер къотӀизе, цӀулъана бакъулчихъ хабалъа букъизе. ЦӀулъана хӀиларги хӀинкъи гьересе, хваридаб бухъизе баширие хубу. ЦӀулъана хӀиларги хӀинкъи гьересе, хваридаб бухъизе баширие хубу. Цин гьеве кквезеги ккун бищун хваридаба, хурин рехана хъвамун башира. Амана гъалала къотӀун ккаралаги гьарун, гьениса вахъана руччабаца. Цин Бурхатаба кьурде вахине гьавун, рехана гӀорулъе хъвамун башира. Амана гӀуруца унеб берцинлъи, берцинал руччабаз хвасар гьабуна. Цинги ахиралда гӀащтӀиги бусун, хъутӀана сардида баширил бетӀер. Лъугьуна гьев гъваридаб бецӀаб хубазул, хабада тӀад лъуна цо тӀалул кьуру. Лъуна гьев гъваридаб бецӀаб хубазул, хабада тӀад лъуна цо тӀалул кьуру. Кьурул хӀур лъугьана камалил баши, кенчӀана цӀа гӀадин сунару рухӀи. Сунару берцинлъи, холару гӀишихъу, гӀуралъ бусуларо мугӀазул хӀасара. АхӀулеб буго кичӀнелъер магӀарул, долго Дагъистаналъ нусаб бусана. Гьанижер бегьразе дунял кӀваричӀо, духрала изе те камалил баши. Гьанижер гӀунудузе кӀиркӀала кӀваричӀо, кӀиго рагӀи абе мугӀаз хӀасара. КӀиго бечӀуни цогӀаги абе, огь, БетӀергьан Аллагь, камалил баши. КӀиго бечӀуни цогӀаги абе, огь, БетӀергьан Аллагь, камалил баши. КӀиго бечӀуни цогӀаги абе, огь, БетӀергьан Аллагь, камалил баши.